Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Snidar. Kali ini saya akan berbagi tips cara menghilangkan batuk atau menyembuhkan batuk. Ini ya, saya punya kencur. Teman tahu kan, khasiat kencur itu sangat banyak, termasuk menyembuhkan batuk, dan kita butuh air. Oke, lanjut, kita kupas dulu kulitnya sampai bersih ya. Oke. Teman biasakan batuk tapi tak kunjung sembuh walaupun sudah minum obat seperti itu. Ini dia solusinya. Kita hanya perlu meminum kencur ini setiap hari, tapi harus rutin ya sampai benar-benar sembuh. Dan setelah kita kupas, kita cuci bersih dulu. Ini dia. Lalu kita parut. Batuk yang terlalu sering bisa mengganggu waktu tidur dan bisa menyebabkan tubuh lemas. Bila sudah tergolong parah, batuk tak kunjung sembuh, bahkan dapat menyebabkan pusing, muntah, dan batuk berdarah. Setelah kita parut, kita tambahkan air sedikit ya, tapi ingat airnya harus air yang sudah direbus. Karena setelah kita saring seperti ini, kita langsung minum saja. Kita butuh air perasan kencur 2 sendok makan. Lalu cara minumnya 2 kali sehari, yaitu 1 sendok di pagi hari dan 1 sendok di sore hari. Boleh juga di malam hari. Oke, dan khusus untuk anak kecil 1 sendok makan saja ya setiap hari, sekali sehari, dan harus rutin ya. Semoga bermanfaat ya teman. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe dan share ya video ini jika teman merasa video ini bermanfaat. Assalamualaikum.